sur la caricature de Horst Heitzinger, publiée en 1971, et son titre « On voit deux personnes en noir et blanc ». Il s'agit d'une caricature individuelle personnelle de l'État. Les deux personnes se trouvent au centre de l'image. Sur il, on voit un toit avec le mot « Europa ». L'homme à gauche est debout et musclé. Il ne porte qu'une culotte et il soulève le toit, c'est pourquoi il a l'air très tendu. L'homme à droite est assis sur une chaise. Il est gros avec un nez crochu et des sourcils de broussailles. De plus, il porte un parapluie. Ce parapluie soulève le toit aussi. L'homme a l'air détendu. On voit bien un contraste entre les deux personnes montrées. Ceux qui sont montrés sont Willy Brandt à gauche et Georges Pompidou à droite. Brandt était le chancelier allemand entre 1969 et 1974. Pompidou était le président de la France de 1969 à 1974. Le toit représente l'Europe. Die Karikatur von Horst Heitzinger, veröffentlicht ohne Titel im Jahr 1971, zeigt zwei Personen in Schwarz und Weiß. Die zwei Personen befinden sich im Mittelpunkt des Bildes. Über ihnen sieht man ein Dach, auf dem das Wort Europa steht. Der Mann links steht und wirkt sehr muskulös. Er trägt lediglich eine Unterhose und hebt das Dach an, weswegen er sehr angestrengt wirkt. Der Mann rechts im Bild sitzt auf einem Stuhl. Der ist dick und hat eine hakenförmige Nase sowie buschige Augenbrauen. Er trägt einen Regenschirm, welcher ebenfalls das Dach anhebt. Der Mann wirkt entspannt, man sieht sehr gut den starken Kontrast zwischen den zwei Personen. Bei den gezeigten Männern handelt es sich um Willy Brandt links und Georges Pompidou rechts im Bild. Brandt war deutscher Kanzler zwischen 1969 und 1974. Im selben Zeitraum war Pompidou französischer Präsident. Das Dach repräsentiert Europa. Les relations politiques entre l'Allemagne et la France depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale ont toujours été caractérisées par les relations respectives entre le chancelier allemand et le président français. Konrad Adenauer et Charles de Gaulle sont partisans de la réconciliation après la guerre et du nouveau départ d'une amitié entre les nations. Les chanceliers Erhard et Kiesinger, en revanche, ont préféré de bonnes relations avec les États-Unis. Rien que cela suffit à inquiéter la France. Sous Willy Brandt et Georges Pompidou, les relations franco-allemandes n'étaient pas non plus très étroites, car l'os politique de Brandt a servi à améliorer les relations interallemandes en rapprochant le pays de l'URSS. Cependant, Pompidou ne voulait pas que l'Allemagne soit trop forte économiquement en Europe, car la France s'affaiblissait économiquement à cette époque. Il voulait plutôt une Europe commune, avec une Allemagne forte et une France forte. Willy Brandt, qui se trouve à gauche dans la caricature, peut être vu comme un chef d'État allemand musclé et fort, porte en effet l'Europe sur ses mains. Mais cette Europe doit être soutenue par la France, représentée par Pompidou, qui s'assoit pensivement dans un fauteuil et ne semble pas si fort, symbolisé par un parapluie qui soutient l'Europe, représentée comme le toit. Pompidou rappelle à Brandt que malgré tout le rapprochement des Allemands vers l'Est, le renforcement de la communauté européenne ne doit pas être oublié. En ces années de relations glaciales, la seule chose qui se trouvait au premier plan était la politique scolaire des deux pays. L'accord du 10 février 1974 a créé les lycées franco-allemands et la reconnaissance mutuelle du baccalauréat franco-allemand. Avec la possibilité de faire la BAC, nous en bénéficions encore aujourd'hui. Die politischen Beziehungen zwischen Deutschland und Frankreich seit dem Ende des Zweiten Weltkrieges waren immer auch gekennzeichnet von der jeweiligen Beziehung des deutschen Bundeskanzlers zum französischen Staatspräsidenten. Konrad Adenauer und Charles de Gaulle stehen für die Aussöhnung nach dem Krieg und den Neubeginn einer Völkerfreundschaft. Die Kanzler Erhard und Kiesinger bevorzugten hingegen gute Beziehungen zu den USA. Schon diese bereitete Frankreich Sorge. Auch unter Willy Brandt und Georges Pompidou von 1969 bis 1974 waren die deutsch-französischen Beziehungen nicht sehr eng, da die Ostpolitik Brandts mit der Annäherung an die UdSSR dazu diente, die deutsch-deutschen Beziehungen zu verbessern. Pompidou wollte jedoch kein zu selbstbewusstes und kein wirtschaftlich starkes Deutschland in Europa, da Frankreich wirtschaftlich zu dieser Zeit schwächer wurde. Er wollte vielmehr ein gemeinsames Europa mit einem starken Deutschland und einem starken Frankreich. Willy Brandt, der in der Karikatur links als muskelbepackter, starker deutscher Staatschef zu sehen ist, trägt Europa zwar auf Händen. Dieses Europa muss jedoch durch Frankreich, repräsentiert durch den behäbig im Sessel sitzenden Pompidou, der nicht so stark wirkt, gestützt werden.
symbolisiert durch einen Schirm, der Europa mitträgt. Pompidou erinnert Brandt daran, bei all der Annäherung der Deutschen an den Osten die Stärkung der europäischen Gemeinschaft nicht zu vergessen. In diesen Jahren frostiger Beziehungen standen nur die schulpolitischen Maßnahmen der beiden Staaten im Vordergrund. Mit dem Abkommen am 10.02.1974 wurden die deutsch-französischen Gymnasien und die gegenseitige Anerkennung des deutsch-französischen Abiturs geschaffen. Davon profitieren wir mit dem Abibac heute noch.